Эпир паян Ҫӗнӗ Шупашкарти 47-мӗш ача садӗнчи Хӗрлӗ калпак ятлӑ аслӑ ушкӑнпа сире пиҫиххи пӑрахмалла вӑйӑ выляса кӑтартасшӑн. Ачасем, выляпӑр-и? Выляпӑр! Малтанах вӑйӑ пуҫлаканнине шыраса тупмалла. Ӑна шутласа тупатпӑр. Кам шутлать? Лида шутлатӑн-и? Шутла, Лида, ҫав еннелле, ҫав еннелле кай. Икӗ кишӗр, пӗр сухан, Эс юлатӑн, эс тухан. Кристина халь пирӗн хыҫра кайнӑ ҫӳрет. Шутласа кам патне пӑрахмалла-ши пиҫиххине? Кам патне пиҫиххи пӑрахать, чупса тарать. Кам патне пӑрахнӑ ҫав ачи вара илет те пиҫиххине унах хӑвалать. Ахай, вылятрӗ ҫавӑн пек? Выляпа! Здрасте. Кристина ушкӑн хыҫӗнче утать. Денис туса ҫитеймерӗ. Вара Денис тата пӑрахма каять. Тепре. Денис утать, утать. Таҫта пӑрахать. Ачасем, ку вӑййа ларса та выляма юрать. Ларар, ачасем, ларатпӑр-и? Ака, ларса та вылятпӑр. Халь Павлик Паша пӑрахать пиҫиххи. Халь Карина пӑрахать. Карина, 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 Вот ҫакӑн пек Ҫакӑн пек эпир хаваслӑ вӑй вылярӑмӑр ачасемпе. Ачасем сире килӗшрӗ-и? Килӗшрӗ! Эсир те ҫакӑн пек пирӗн пек вӑйӑсем хаваслӑ выльӑр.